Trudno jest wytrwać, gdy wszystko zdaje się stracone. Trudno jest marzyć, gdy marzenia twoje depczą. Trudno jest stać, gdy chcą cię rzucić na kolana. Marzyć o słońcu, gdy wokoło strugi deszczu. Lecz przysięgaliśmy na orła i na krzyż. Na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy. Na czystą biel i na gorącą czerwień krwi. Na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Otóż najbardziej czułem się wolnym człowiekiem w czasie okupacji niemieckiej. Zostawiony przysłowiowy karabin w garści, moim jedynym zarządzającym panem był pan Bóg zastępów. I mieliśmy wyznaczony cel. Wolną katolicką Polskę. Na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy. Na czystą biel i na gorącą czerwień krwi. Na wolności żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Pamiętamy! Trudno się czasem z twoją wolą zgodzić, panie, i stać spokojnie, gdy ofiarne płoną stosy. Ale swój los przyrzekaliśmy rzucić na nie, by swoje życie jak przeszkodę zwycięstwo dasz nam, panie. Pokorę przeciwko, jeśli taka twoja wola. Przeciwko, odzienie próby nam wytrwanie. Ważna sprawa. I tą sztafetę trzeba przekazywać dalej. Bohateru, cześć i chwała! Bohateru, cześć i chwała! Bohateru! Spojrzyjmy. Matka Boska i karabin. Pamięć Boga, że już nie potrzebuję się tego karabinu. Ale czasami może się przydać. Macie inne atrybuty do walki o wielką Polskę. O wielką Polskę. To najważniejsze to jest. Nie trzeba wielkich wiedzy, nie trzeba wielkich filozofii. Jeśli przykazanie Boże znamy, czwarte przykazanie to czci ojca i matkę swoją. I to jest wszystko, cała nauka o społeczeństwie i o państwie. I naród ma trwać na tej ziemi naszych przodków. I podziękować i podziwiam mojego prezesa Okręgu Lubelskiego Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, pana doktora Rafała Dobrowolskiego. Ja wiem dobrze, że nadchodzi noc. A ja w imieniu Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych dziękuję głównym organizatorom dzisiejszego pochodu, Lubelskiej Brygadzie Obozu Narodowo-Radykalnego i wam wszystkim, że przyszliście na ten marsz, by upamiętnić bohaterów wolnej Polski. Chwała bohaterom! Dziś bez żalu rzucam je na stos. Chociaż życie jest tak wielkie, wzięła szablą i żeby dziś bez żalu rzucam rąbię na stos. Ziemi włoskiej do Polski za twoich już przegończe są na zdrowie. Z każdym dniem gęstnieje.